Maiawa mene mkuwaonawa mabwana maduti napeza azina ya jibiki kukuwa abwana kirangule abwana kikuone na abwana kikuone na abwana limene zilili Ichokoze kwa pili. Chikojo nakuti. Sidi kana ima iyai. Sidi kana ima. Obano alongangawa. Adima nima. Neba badi kulakule. Kulakule ni jani. Kile ni gari bado tuna kuti. Ba 16 banoko. Tie ni mukavote mwanzeru. Kuna kuti dziko la tuli. Tisite zinthu ziyambe kuyenda bwino. Pamene zili zambiri zikuvuta. Zinakuwa zambiri kuchamangira kukhatabe. Koma ndichokoze kwambiri kuna kuti mtsogoleri ndi anthu ake pazikhala ubale. Pazikhala ubale. Inu kudimisa. Sino ndikaime. Ayi. Ndaima kuna kuti mumve kuna kuti ife wesa nje mufuna kuti ndi okay wodi azache chimene ndifuna kukupemphani chona kuti pa 16 tikavote mwanzeru tikufuna kuti ifeyo amalawi dziko lili lathu tilichonse kumphanga kumene lagwerako tilikonze azimayi azilandira ndalama zoti azipanga business amene amatanga business. Anyamata nawonso azipanga business. Ntchito mboma amene ali ndi kuthekera ndi maphunziro apasidwe ntchito. Amene ali aulesi akuba ononga boma achoke mbomamo. Boma li ndila inu amalawi. President akalankhula kuti apa chichitike ichi. Wina asamsokoneze president. Mboma muli anthu kuti president akalankhula ichi chichitike eno sanani kodi osachita ine wauza anthu tipange izi malinga ndi malamulo osachita ntchito yawo yatha chifukwa akunyoza nani kodi akunyoza dziko. President amayimirira anthu ndiye ndikupempheni pa 16 tiyeni tikavote. Povota siku limene lolo osavota kuti mwalandira t-shirt mwalandira nsalu mwalandira ndalama mukavote fanya chikumbutima. Amati voti ni muti? Voti ni kuti? Voti ni mutima. Ambuya akudaliseni ziko mukambiri. Hakuna salu. Kwani mbuyoza peleka lo t-shirt lo imonje? Oh, t-shirt. Salo tupaseni matisheti ndamene anayamba kumusi uko athamangira chonde tipaseni matisheti bwana mutilankhule bwana imadi kuwalankhula abwana a vice president a president ahoja zake alibe mlando sana one jani Buya t-shirt sindikana iba pano mwaji visa Imesimama la salu nikaile t-shirt tu na.
kutengeneza karibu. Kuyamba nditongoze nonse amene mwafika pano mwafika mu mji wanu kutongoza kwambiri. Wodya zache pani imeneyi amayankhula ndi mtima wonse chifukwa munthu ukamanama sumakhala ndi mphamvu, ukamanazona sumakhala ndi mphamvu. Onse amene muli pano mwina kumakhala ndi mphamvu chifukwa mwadya zanu. Nonse amene muli pano mwadya zanu ilibe chanukoni. Komanso china choti muzichiziwa muzichinyadira tsiku ndi tsiku zonena kuti pamene mulipo Mulungu amene anakulengani kwa kumwamba akuziwa zimene mukudusamo. Aliyense Mulungu akuziwa zimene mukudusamo. Aliyense akhale ndi mtima wachikhulupiriro. Dikira ndikali zimene zomupereke kathayi kena
Dikirandikae wadiazache ziko lino abale anga kuno kumpoto muziwe kuti mwayi ngati uwu supezekapezeka. Ukamamenyedwa pamene ukumenyedwa yokulira kuti tikumenyedwa ndiyo kuona munthu wina akubwera kuti akulerese kuti munthu akumenyayo akusiye iweyo umanyadira kuti zikomo kwambiri Mulungu pabwera munthu wina wandilandisa ine sindimenyedwanso. Pa 16 September mukamakhala mutumanumo muziganiza kunena kuti ndi siku limene likhala ngati kuti mukulandira ufulu wanu wozunzika ndi kukwera kwa mitengo, kuzunzika, kusauzidwa kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, mbanja chinkale mbanja sizimayenda bwino nthawi zonse. Tili pa dziko lapansi, tisaname kunena kuti zonse zolakwika zimene zikuchitika mboma ilili ndi zadala. Ayi, pali zina zalakwika mboma ilili chifukwa tili pa dziko lapansi. Inalipo nthawi tinalandira ngozi madzi, tinali ndi COVID, zonse zija lapangisa ndi boma ngati ayi kumalakula chilungamo. Ine ndili momwemo zimene zija boma linaluza ndalama zambiri moti apangira chitukuko. Ndiye sindinganena kuti achakwera izi zawonongeka chifukwa cha inu. Ayi, Mulungu atilanga chifukwa tikunamizira munthu. Ndiye ndipafunika munthu tizinena chilungamo. Chimene ndikuona ngati kuti tikulakwisa kwambiri ndichonena kuti tikamanena kuti boma lizikonda anthu wake mmene mkazi akondera mwamuna wake, mmene mwamuna akondera mkazi wake. Komanso zizikhala ngati mmene mwana akondera amayi ake amene anambereka. Munthu mayi wako kumaka anyoko eti anyoko alipo ali ndi moyo ndiyeno ali ndi njala woyamba kumva kupweteka mwana wake. Ngati we ukudya bwino ndi mkazi wako kunyumba, mukudya bwino kunyumba, ukudziwa kuti mayi anga andilembera kalata, mwana wanga ineyo ndikugona ndi njala, nsima imene ichasuiva kukoma iyani. Umuuza mkazi wako bwanji tinyamule izi ndipite kwa mama ndikapasa izizi. Chimene ndikulankhula nachi boma ndi anthu ake pazikhala chikondi chenicheni, pazikhala kukondana kwenikweni. Mayi anga akudwala, mayi anga ndikawaone, mayi anga ndikawathandize. Inu ndinu amayi aife chifukwa chani mwakatisiya pa mpando ndinuyo. Ife sitikileta pa mpando, koma inu nonse amene muli apa munayenda kukavota, munapita kukavota kuti ife tikhalepo. Munganapanda kuvota ife panalibe. Chimozimozi tingakhale tinyade titani tioneke bwino kuti tikhale mmene tilili. Mayi athu anatibereka, mayi athu anatiyang'anira. Amene inu ndine timadwala, amene inu ndine timadwala, mayi amatitenga kupita ku chipatala. Pamene tili njala amayi amatidyesa. Lero takula, ntchito yathu mayi athu asavutike, tili ndi moyo. Ifenso ananu andale lero andale twakudwala, mukuziwa akudwala chani? Chimene akudwala iwowo akudwala voti. Andale onse akudwala yani sabano pamene akudwala voti. Umene akupita kuolira ndikuti akupita kuolira kwa mayi awo kwa inuyo kupona tabera pano iyi ndizina voti iyi apela yoni voti. Pamene tukudwala lero kudwala voti tukalira mandali kwa mayi athu. Ndiye inu mubwera pano kusati yangalira pano kuti yayo kudandaula mwana wanga kudandaule. Voti ndi yako, ndimakukonda chingakhala unatirakwira chibichi koma iweyo ndi mwana wanga. Voti ndikupasa mozi mwana akamayerekedwa kumapanga usakhala bwino akalira ndi njala mayi ake amemwitana.
kulani kuti atonani timbani. Ndiyeno mwana uja amadziwa kuti mai angawa amandikonda. Ndapanga kusakhala bwino, ndapitako andipasa chakudya. Inu nonse muli apa. Mukudyeza ife? Ayi. Mukudyeza ife? Ayi. Mukakhala kuti sinu mai wabwino. Mukakhala kuti ndinu munthu wolakwika. Mukanati sumadya ndine usabwere pano sindibwera. Ndikuona ayana anyamata aluku sewu amayi ena ali kuchinu ngoko ena aluku onsewa asikana mubwera panopo mwadyaza ine? Ayi. Chakubweresani pano ndi chikondi cha umunthu. Ndiyeno tikabadwa mwatipasa vote ndife ma president, vice president, nduna, ma MP, timayiwala kumene tachokera. Timayiwala kuti siku lina timalira tikudwala kudwala vote. Mayi athu anatiyang'anira musadandaule awakwimba wachimweyangawo oya usindipwepwete kumene kusipanga yozo ndikunena kuti chingale kudwala vote usadandaule tikuyang'anira. Lero ngati mwana alibe chinthu mayi ake apempha ule mumene umakhalapo uwayimbire mayi ako. Anyamata apopo, anyamata apopo takani ndi. Can you please be quiet pale popo? Mwana uja auze mayi ake amama mwapempha izi pakali pano ndilibe koma ndikupanga izi next week kapena next month ndibwera ndizakupaseni. Akamati mayi aja kuvutika amazati ndikuvutika koma mwana wanga kutani kodi akubwera. The same thing with government. Fetereza wadula boma libere lilongosole. Fetereza wadula mwakuti koma musadandaule ife tipanga njira yakuti iliyonguza ti mwana wanga ninamuyika pampando wachikumbukira. Chimanga chikukwera musadandaule izavuta izi pakapita 2 months tipanga izi. Communication imafunika koma vuto limene limakhalapo tikakhala pa maudindo timayiwala kumene tachokera. Pakali pano ine ndine vice president wa dziko. Ndabwera pano ndili ndi asilikali, ndili magali moto awa. Inu mwenda pansi ndiye umayamba kuzimva kuti kodi ineyo level ya ineyo ndi awawa tingafanane. Owa mudandaule ine ndili pano ndinanu chito pamene pamalakwika pamene popo. Anaenda akamba kuti abwino anapita ku university, anapita ku England abwerako. Mayi akabadandaula ukoko amati ayi ineyo ndi mkazi wanga ndi ananga. Mpeza mwana ali ndi gali moto, mkazi gali moto, mamuna gali moto, mayi yake ndi bambo yake osaka ndi gali moto. Omani nyumba imene kukhala kumandaba kuti mukuti awawa bwana aja mayawo ndi awawa kumene kunje kuipa mtima kwa munthu kuipa mtima samayibatu kuipa mtima ali mboma kuipa mtima amachoka nawo kumene kuchokera kuipa mtima amachoka nako uko. Inayo anthu akala kundiseka hasi zinachitikepo. Vice president wanji wamachoka ku office kutoka nyumba yake ndikumapita kumala nyumba za anthu osauka kumapita m'misika ndimanena kuti ineyo ndineyo kumene ndikuchokera ndikumene kuchokera inu azanga ndikosiyana ndimakhulupirira kuti leroli tonse tili pano tonse koma Mulungu wakumwamba pamene akuyang'ana pansi akuziwa kuti oyambirira kutenga nduyo wachiwiri nduyo wachitatu nduyo. Samayang'ana udindo wa munthu. Mulungu sayang'ana udindo wa munthu. Ndiye ndikupempheniso nonse monga anthu mukhale bwino wina ndi mnzake. Tikhale anthu opa Mulungu ochita zabwino wina ndi mnzake. Mnzako palibe muganizire, mnzako alibe muganizire. Zandalezi ndizakutha. Pempho langa ndiona kuti pa 16 mkandivotera chifukwa chani. Pakali pano anthu akuti manifesto
ine ndikuti Yanga si manifesto kwenikweni. Yanga ni rescue plan. Yanga ilingati kuti dziko ilili lagwera kumphanga. Kumphanga kwa anthu akulira, kumphanga kwa kuli umphawi, kumphanga kwa kuzinthu zingokwera, kumphanga kwa anthu sanzo chimene angachite, kumphanga azimayi ma business alibe, anyamata angoyenda kumphangako. Ndiye kuti mukachotsa dziko kumphangako mukufunika munthu amene sanalipisire kumene kokoyo. Galimoto ikapa, galimoto yakwera kuzenje, ndiye akayichotsa kuzayika pansewu. Mbampasa amene wayikweserayo, mbampasa mekaniki aitenge aikonze. Ndiye ndikuuze nikuti Malawi kumene yagwerako makaniki wake ndineyo. Makaniki wake ndineyo. Munthu ndikuuzeni mwachisanzo, ndipereka chisanzo. Nyumba hiyo, nyumba hii shop, munati mkatenga ini yake muafunse kuna kuti mwathera pano akuuzani kuti ayi shop ili mtu mwangamu si iya muniva aini yake ya shop iyi mnati mwafunse ali kuti mwafunse amene wowo shop imene iyi mwafika size yachi ndimene iyi akuuzani kuti ayi shop yanga ya ineyo ili mutumu ikulephera kutuluka chifukwa ndalama ndilibe. Mukatenga ndalama ndikuwapasa iwo ndalama zokwanira zopangira shop muzaona pobwera kwesapo iyi yagwa ayamba kutulusa imene ili mutu mwawo. Anthu ambiri Malawi muno tinati tialole kuti zili mutu mwawo zituluke, ziko lino likwera kwambiri. That is why timanena kuti ukakhala president uzikhala ndi khutu lomamvera kuti kodi anthu akuti chani, kuchipatala kuti udziwe kuti munthu akudwala chani. Be patient. Iweyo dokotala wenso ukhale patient, umvere akuuza chani. Akakuuza uwona chochita, sikumobwera panopo okay kuti chonchi kunweti pano tigwesa nyumba, timanga nyumba zitali apo timanga chipatala, mmaombera manja akuvina promise. Inu munthu watenga ali ndi mimba mmavina kusangala watenga mimba kusangala mmasangala mwene akatani akabadwa. So pano musiye zongo bwera kuti apa timanga chipatala bwana chipatala chake chili kuti mumapanga celebrate a promise. Amuna ndakakuuza kuti my dear ndikukulira ni chitenje mmangota zikomo mmangota ready zikomo akakula chitenje chikabwera ukachivala umavina iti umazungulira munanga eti yes chifukwa chitenje chakani kodi chabwera. Bible limanenenso ulira kuti odala ali akuchita. Abalanga muli apa ziko la Malawi ndilani, ziko la Malawi ndilani. Musaderere zimene zili mutu mwanumo ndi zeni zitakuchitika. Don't undermine yourselves. Maganizo ali mutu inendakani ndalama ningapange chakuti ameneyo ndiye Mulungu yomwe anakulengerani. Ife chito yathu is to make sure kuti maganizo anu ziteke. Soka hilo ife okhala mboma muli magulu awiri, magulu okhala mboma chifukwa anaphunzira ali ndi ma degree ali pa ntchito akuzuwa chochita. Ndiye kuli ena ali mboma chifukwa cha vote koma mutumu sikuti mulizeru zambiri ya hayi chimene amakhala nacho kwambiri ndi mphamvu. Amakamuuza we wa degree afuna ndalama iyende mwakuti kuti forex ndalama zakunja zikale munomo
ndiye amabwera uyuyu wa mphamvu zake koma mene ndalama zimayendera economy imene imayendera saziwa angoti yayi ndalama izi mutose apa zikakaliwa kudoto angoti yayi koma according to the books alipiwe kuti chipani chanji uzichose zipita chifukwa nakuti antusaka apa malo pawo galimoto iyi pali ya driver kamene akuyendesa ili ndisachoke kumuyoko ndikuyamba kupiraso chiongolero boma ilili anthu ambiri akugwira chiongolero president ali pachiongolero akuyendesa koma ambiri naneso mgwireko wina kuponda breki wina pipi munauna galimoto yoti galimoto muliana ampulupulu nje muli bambo muliana ampulupulu wina amaponda breki wina hutala wina kwagwira bambo kumaso galimoto imayenda bwino chipirikiti. When there is order, government moves smoothly. Akuba kwao ndi kundende. Akuba kapezeka maofesi ziko la unongeka. Aulesi kwao ndi kwao kuliba kwao achosile chito. Aulesi akapezeka maofesi za unongeka. Alimai wina nakauza watu kuchitipa. Mali wina nachoka all the way from Chitipa Karonga kubera kulilongwe mamuna yake anamwalira mkaziyo sana pita kusukulu kwambiri zimene madalira mamuna wake maremu apita wasalandiana wakongola ndalama ndipita kulilongwe kupemphera ambuye ndifuna ndikafunse za graduate ndalama ya munanga ananyamuka tukafika kulilongwe anandiuza ine anandipeza ndili nduna anabwera akulia ena nakuuza kuti nyumba iyo ya nduna amasakasaka kuti akagwere kwa abale anabwera kugogoda tapabwera anthu panja natuluka kuti alowe ndi analowa kuona mayi kuti msozi maso munyango wangupukuta akupesa chisoni ndiye amanena kuti nangongola ndalama kutoka komwe kumpoto ndinabwera kumoko zulo ndagona pa depot ndapita ku ofesi ukapemphaza ndalama kuti andithandize zimene ndauzidwa within 5 minutes 3 minutes aya mzabwera tete chakuti just like that munthu wachoka kutali komwe kumpoto kuti akathandizidwe mayi wamasiye anake kudalira iyeyo ndalama zokongola mawu moti ukali mtima wa munthu kuti timve nkhani yanu tikuthandizani mwakuti mayi wamasiye you don't even think kuti wayenda bwanji all the way from the north kufika kunoko chimene tikulankhula chonena kuti ogwira ntchito mboma kupatula okhala ndi madigiri akhalenso ndi digiri yomuzi wa Mulungu. Ntchito iyi tikugwira mbomayi ndikukuwuzani tu ntchito tikugwira mbomayi kupanda kumudziwa Mulungu ntchito sungayigwire chifukwa zambiri zokupangitsa kunga kukoma ndikuyiwala anthu ndi zambiri. Ineyo kumene kuchokera ndimayenda ndekha nthawi zonse mayi kausi amayenda kuchoka kusukulu munyumba kugona nyumba yathu yopanda mulonda ndakula nyumba yopanda alonda nyumba ya anthu osauka mayi osadziwa kulemba bambo osadziwa kulemba kumapita kumunda kukalima kumapita ndalama kukagwira kutiyi kumapika mayi akatenga chimanga tiye kuchini kagaiwa kupanga mpango ine pamutu iyo pasogolo kapita pasogolo iyo mbuyo kupita ndiye moyo umene ujawo unayenda. Mulungu sinzathu. Don't play with God. Hallelujah. Hallelujah. Mulungu osacheza naye. Kulephera kusukulu kuti ndipitirize kwa fees. Wina angofika kuti nyamata uyuyu ine ndifuna ndithandize. Now, leroli ndachoka uko kopanda mulonda, ndachoka uko kosauka, ndikufika sokolo Mulungu akuti ehe, khala panopo. Nyumba yako yopanja si mulonda aso iyayi, koma silikali afuti ambiri panja. Kuchokera ku nyumba imene panalibe mulonda, ukakhala so nyumba imene panja hapo si mulonda aso iyayi.
koma asilikali amfuti ambiri panja. Nimeenda pansi lero mulungu ali aisi pansi soyayi uyenda pamagali moto ntipiti mulungu osakandi kodi osacheza naye ndio kafika pamene papa soka umaona ngati kuti ndafika panopo chifukwa cha ineyo wayamba kunyada kuyiwala kumene utani kodi mkuona munthu zikala pansi kuti kodi mulungu wandifikisa papa akufuna nditani. Mkuona ndikuuza dziko lonse la Malawi kunena kuti ineyo sikuti ndikususukira kama president kuti ndizikwera izi kapena zindichula president ayi ineyo ndikumakani mtima ona kuti kumene ndachokera kuja kusafika pano ndimbwezere mulungu yemweyo kuti ambuye mwandipangira ine ndiyapangire so anzanga. inu anzanga ndinu abale anga tiyeni tikondane pa 16 kandi votereni muone maganizo ali mutumanumo afike pa chindeinde ena analamulira dzikoli mukuziwa amene dziko linalili sizosavutanso ifetu kuti museke omvotera mposavuta mbuyomo onse amene anasogolera dziko lino mukudziwa amene anasogolera muzifunsa kuti munafika potani ndiwowo leroli mwafika potani. Ndili mboma mmomo ndatuluka kumanena kuti sizili bwino tikonze izi chifukwa chani ndikanakhala munthu wina ndikanakhala pe kumengo njoya pali pamene akanandifunsa kufika pa 16 ine basi ndi former vice president kumengo ja retirement yangawo pe kunyumba pali pamene akandifunsa koma ndikunena kuti chikumbumtima ukamaenda magabuli tende mukupita mukupita ukayangana upita ndali anakupasa vote. How do you feel? Umaona kutiro ndili pa magari moto ambiri ndipi tu ambiri ndipi tu magari moto ambiri koma amene akuvoterayo ali basi ngati uli munthu kuti umakhala uli mtima wa munthu olosaime ukafika ku ofesiko umati amene ndamuona uja alipo ambiri Malawi munomo ndithandize ndiye ngati mufuna kuona dziko limene mulungu anakupasani mmene litakhalire mukandipasa vote muzazi wanoka kuti aha winanso ndije ndinachoka ineyo ndasiya upresident wobwera winayo kuti apange zake zofuna zake anthu azamuukira chifukwa azakhala dziwa kuti dziko limayenda chonchi iyo sungaende chonchi pakali pano dziko mmene linangayendera lingakomere Amalawi sanalione nkona timakota kutenga akuba kuchosa akuba kutenga akuba kuchosa akuba. Tiyesese tipemphere tikondane kuti dziko ilili tilichose kumphanga mukapita ku chalichi kwaona andale akuyimba chalichi iliso kumasangalala kuti atumikia mulungu wao andale akuti yanganira osati chalichi kumayimba kuona andale taoneni ango namizira ngati chalichi ayi nkhani yoyang'anira anthu si nkhani ya munthu ni nkhani ya mulungu. Abale anzanga mulungu akudaliseni mulungu akuyang'anireni mulungu akupaseni thanzi pa 16 tiyeni mukavote mmene aonesera apopo ambuye akudaliseni ziko mulungu. Wadamina makandi zimene zera. Bona bangolini. Naona ngata upita wakatao. Kwa sababu tutakataa nitendea majisala. Ama jisala matisheti guide ni matisheti. Mumuona mimi. Wapi ba uko nao?
Huyu yale hapo. Ona bango lini? Ona bango lini? Ona bango. Baba mimi na ujasanga